Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وفرائضه 4 أشياء أحدها النية. وفرائضه utawi pira-pira fardune tayammum utawi kewajibane tayammum iku 4 asya'a iku papat pira-pira suci-wici. Ahaduha utawi sijine 4 asya' iku an-niyatu iku niat. Wa fi ba'dhin nusakhiran iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira tulisan kitab matan 4 khisalin niyatul fardhi utawi dawuh 4 khisalin niyatul fardhi. Atau ini bisa mengira-ngirakan lafaz ai wa dzukira fi ba'dhin nusakhi. Jadi 4 khisalin nanti tarkibnya menjadi naibul fa'il dari fi'il madhi yang mabni majhul yang dikira-kirakan. Ay wa dzukira lan disebut ing dalam sebagiane pira-pira tulisan kitab matan apa 4 khisalin niyatul fardhi, lafaz 4 khisalin niyatul fardhi. Bisa seperti itu. Ini menjelaskan tentang masalah fardu-fardunya tayamum, di mana ada 4. Pertama adalah niat. Nah, ini niat fardu. Dalam sebagian kitab redaksinya maka lafaz 4 khisal niyatul fardhi sebagai ganti dari lafaz tadi 4 asya'an niyat. Fa inna wa muqallamu niat sapa al mutayammimu sapa wong kang tayammum al fardha niat ing fardu. Niat tayammume krana nglakoni kefarduan. Wan naflan ing niat ing sunnahan salat sunnah. Ya istabaha muka amrika wenangan sapa si mutayammim huma ing al fardhu wan nafl. Jika ada seseorang yang tayammum niatnya itu tayammum untuk melaksanakan fardu dan sunnah, fardu salat dan sunnah salat, maka dia boleh nanti melaksanakan fardu salat dan sunnah salat. Awil fardhu utawa niat ing fardu faqat muka hali blokone al fardu. Istabaha muka amri kawanangan sapa si al mutayammim ma'ahu ing dalam sertane al fardhu amri kawanangan an nafla ing salat sunnah wa salat al janazati lan ing salat janazah aidan halimane. Ketika niat fardu saja tidak ada nafalnya, maka nanti dia diperbolehkan untuk melaksanakan salat sunnah juga salat janazah seperti itu. Artinya derajatnya itu lebih tinggi al-fardhu. Jadi ketika niat al-fardhu saja itu sudah mencakup nanti bisa melaksanakan sunnah juga. Dan di sini ada beberapa derajat nanti. Ada 3 tingkatan nanti. Ada yang fardu, ada yang sunnah, ada yang selain fardu dan sunnah. Terus awin nafla utawa niat ing sunnah. Salat sunnah faqat muka hali blokone an-nafal lam yastabih muka ora amrih muka ora kena amrih kewenangan sapa al mutayammim ma'ahu ing dalam sertane an-nafal ora amrih kewenangan al fardha ing salat fardu. Jika hanya tayammum diniati salat sunnah saja, maka tidak bisa nanti dia melaksanakan salat fardu karena derajatnya itu lebih tinggi fardu. Kalau yang dia diniati sunnah, maka sunnah saja nanti, gak bisa naik ke atas ke derajatnya. Wa kadzalan kelawan kaya mengkene lam yastabih al fardha law nawa lamun niat sapa si al mutayammim as-shalata ing salat, hanya niat salat saja, tidak ada kata embel-embel atau terusannya salat fardu, hanya niat salat tok, maka nanti bagaimana? Ya maka hanya larinya nanti ke sholat sunnah, gak bisa sholat fardu. Buktinya apa? Buktinya ketika ada seorang takbir niat sholat hanya sholat saja, maka nanti larinya ke sholat sunnah mutlak nantinya.
Wa yajibulan wajib apa qarnu niyati tayamumi apa bareng no niat tayamum di bareng no winakli turabi kelawan mindah lebu lil wajhi maring wajah wal yadaini lan tangan loro. Wastidamatu hadhihi niyati lan amrih nglanggengaken ikilah niat ila mashi syai'in maring ngusap suci-suci binal wajhi kang tetep setengah saking wajah. Nah, di sini kewajibannya selanjutnya adalah harus niat tayamum harus disertakan bersamaan dengan naklut turab pada wajah dan tangan, kedua tangan. Naklut turab pada wajah. Naklu itu artinya memindah debu sampai ke wajah dan kedua tangan. Dan di sini ada pendapat lain, yakni pendapat ini dhaif ya, istidamah. Istidamah itu terus-menerus, niatnya harus terus-menerus sampai mengusap anggota wajah. Harus diteruskan istidamah namanya. Nah, ini pendapat yang dhaif katanya. Dari pendapat yang muktamad itu adalah cukup dengan istihdar, cukup dengan niat pada saat mashu, dan juga nanti ada terusannya itu pada saat naklu. Jadi ada dua niat, ada dua tempat. Pertama itu pada saat naklu diniati pada saat naklu dan pada saat mengusapnya. Kalau cuma pada saat naklu saja niatnya, terus pada saat mengusap tidak ada niat sama sekali, ya maka tidak dianggap. Karena naklu sendiri itu adalah bukan menjadi maksud, hanya sebagai wasilah seperti itu. Walau ahdas halan lamun hadas sapa syakhs sapa sing al mutayammim mau ba'da naqli turabi ing dalam sa'was mindah lebu lam yamsah mungko ora kena usap sapa al mutayammim bidzalika turabi kelawan mengkono lebu bali yang kulu balik mindah sapa balik mindah sapa si al mutayammim ghairahu ing sa'liyane al atur dzalika turab. Ini ada permasalahan. Jadi seperti itu. Ini pendapat yang lemah ya. Jadi pendapat yang lemah mengatakan ketika seseorang hadas setelah naklu turab memindah debu belum diusapkan, maka dia tidak boleh mengusap dengan debu tersebut. Akan tetapi dia harus memindah yang lainnya, debu yang lainnya. Seperti itu. Pendapat ini adalah pendapat yang dhaif juga nanti. Adapun yang muktamad, pendapat yang kuat adalah dia tetap mengusap tapi dengan syarat memperbarui niat sebelum mashu. Jadi semisal dia tuh naklu turab terus dia kentut semisal belum diusap, dan maka nanti caranya dia diniati lagi. Niatnya dengan baru terus langsung diusapkan. Wa awasani utawi pendapat wasani utawi fardu kang nomor pindho wasali sulat fardu kang nomor 3 iku mashul wajhi ngusap wajah wa mashul yadaini lan ngusap tangan loro ma'al mirfaqaini ing dalam sertane kemiran mirfaqaini ing dalam serta ma'al mirfaqaini ing dalam sertane sikut loro wa fi ba'dhi nusakhil matnan iku tetep ing dalam sebagian kitab pira-pira tulisan naskah kitab matan utawi dawuh ilal mirfaqaini lafat ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro wa yaqulan ana apa masuhuma apa ngusap al mirfaqaini wa yaqulan ana apa masuhuma apa ngusap al wajhi wal yadain iku bidarbataini iku kelawan rong pukulan wala wada'alan lamun nyilehna sapa syakhs apa al mutayammim yadahu ing tangane mutayammim ala turabin ing atase lebu naimin kang alus lembut fa'alika nuli kantil biha kelawan yat apa turabun apa lebu min ghairi darbin saking tanpa mukul yukafa muka nyukupi apa wat uyat ala turab ila akhirih. Ini yang fardu yang kedua, fardu niat tayammum yang kedua, dan yang ketiga adalah mashul wajhi wa mashul yadain, mengusap. Dalam tayammum itu yang diusap hanya wajah dan kedua tangan. Nah, kedua tangan ini sampai kedua sikut. Sampai kedua sikut. Jadi
kalau ada permasalahan, seandainya ada seseorang hanya meletakkan tangannya di atas debu yang sangat halus. Naim itu maknanya yakni sangat halus. Kemudian ada debu yang tertempel pada tangan tersebut tanpa dipukulkan pada debu tersebut, maka itu sudah mencukupi. Artinya sudah dikatakan gak usah dorbu teman-teman, artinya sudah cukup. Berarti yang dimaksud dorbu ini artinya diletakkan. Warabi utawi kang papat utawi fardune tayamum kang nomor papat iku at-tartibu tertib. Fayajibu muka wajib apa takdimu mashil wajib apa disikna ngusap wajah. Ala masil yadaini ingata ngarekno ingatase ngusap tangan loro. Sawaun iku padha uga tayammum utawi yen ta tayamum sapa syakhs sapa wong an hadatsin sak hadas asghara kang cilik au akbar utawa hadas kang gedhe. Maka fardu yang keempat adalah tartib. Kalau tartib berarti wajib nanti takdimu mashil wajhi, mendahulukan mengusap wajah daripada mashul yadain, mengusap kedua tangan. Baik tayammum hadas kecil atau hadas yang besar. Walau tarak kalala meninggalna sapa syakhs, sapa mutayammim. At-tartiba ing tartib lam yasiha mongko ora sah apa tayammum. Jika tidak tartib maka tidak sah. Wa amma akhdhu turabi lan anapun utawi ngalap lebu lil wajhi maring wajah wal yadaini lan kedua wajah wal yadaini lan tangan loro fala yustaratu mongko iku ora disyaratna fihi ing dalam akhdhu turab apa tartibun apa tartib. Kalau akhdhu turab untuk wajah dan kedua tangan itu tidak disyaratkan tartib. Maka dari itu di sini ada terusannya fa tafra. Falau doraba muka mula, kalau fa tafra biasanya mula. Maka dari itu mula lamun mukul sapa syakhs sapa mutayammim biadai kelawan tangan loro ne mutayammim daf'atan kelawan saambanan ala turabin ing atase lebu wa masahalan ngusap sapa si mutayammim biyamini kelawan tangan tengene mutayammim wajhahu ing wajah mutayammim wa biasari lan kelawan tangan kiwane mutayammim ngusap yaminahu wa biasari lan kelawan tangan tengene mutayammim ngusap yaminahu ing wa biasari lan kelawan tangan kiwane mutayammim ngusap yaminahu ing tangan tengene mutayammim. Jaza mungko wenang apa praktek laudoroba biadahi ila akhirih. Ya, maka dari itu kalau tidak disyaratkan tertib dalam akhdut turab, maka kalau untuk semisal seseorang hanya memukulkan kedua tangannya pada debu hanya satu kali, satu tangan yang kanan untuk diusapkan ke wajah, kemudian satu tangan yang kiri diusapkan pada tangan yang kanan. Nah, maka itu sudah cukup, kan tidak tertib nantinya kan. Hal itu boleh. Wa sunanuhu utawi pira-pira kesunahan tayammum ay atayammumi tegese tayammum iku salasatu asya'a telu pira-pira suci-suci. Wa fi ba'dhi nusakhil matni lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira tulisan naskah kitab matan utawi dawu salasu khisalin. Kesunahan tayamum ada 3 hal. Dalam naskah lain lafadznya bukan salah satu asya tapi salah satu khisal. At-tasmiyatu rupani maca basmalah wa taqdimul yumna lan disikno tangan-tangan. Minal yadaini saking tangan loro alal yusra ngarekno ing atase tangan kiwa minhuma saking al yadaini. Yang pertama adalah membaca basmalah kesunahan tayamum. Kedua adalah takdimul yumna minal yadain alal yusra. Sunahan selanjutnya adalah mendahulukan yang kanan, tangan kanan, kemudian tangan yang kiri.
Taqdimu a'lal wajilan disikno bagian duri wajah ala asfalihi ngarekno ing atase bagian ngisore wajah. Begitupun kalau wajah sunnahnya yang atas dulu didahulukan kemudian bawah. Wal mualatu lan nuli wa sabaqa lan disik apa maknane mualah fil wudu'i ing dalam masalah wudu. Kemudian kesunahan yang ketiga adalah mualah, terus menerus, artinya tidak ada sela-sela yang lain. Kalau di sini berarti ya Allah sula bainal utwa ini tafrikun kafir ila akhiriha. Jadi dikira-kirakan debu ini sebagaikan air. Sekiranya diandaikanlah, artinya diandaikan debu ini kita andaikan sebagai air. Sekiranya kalau andaikan air itu bisa kering atau tidak, masa senggang seperti itu namanya mualah. Tidak ada tafrek, tidak ada sela pemisah yang banyak. Wabaqiya lan tetap lan keri litaumi kedua lan isih keri isih tetap, artinya masih ada. Litaumi kedua tayamum opo sunanun opo pira-pira kesunahan ukhra kang liya malkuratun kang ditutur kang disebut apa sunan fil mutawwalati ing dalam pira-pira kitab kang didawakaken pembahasane. Minha iku tetap setengah saking sunan ukhra naz'ul mutayammimi utawi nyoploke wong kang tayamum nyoplok khatamahu ing ali-aline al mutayammim fi darbati ing dalam pukulan al ula kang kawitan. Kesunahannya masih banyak, untuk tayamum masih banyak kesunahannya. Salah satu kesunahannya adalah naz'ul mutayammim khatam. Ini untuk pengambilan debu yang pertama kali. Yang pertama kali itu hukumnya sunnah untuk mengambil debu. Sunnah untuk apa? Untuk naz'ul khatam. Menyopot atau meletakkan, membuka dulu cincinnya. Amasaniyat tu ana penutawi pukulan kang kaping pindho fayajibu mungko iku wajib apa naz'ul khatami apa nyoplo ali-ali fiha ing dalam asaniyah. Kalau darbah yang kedua, pukulan yang kedua, hukum naz'ul khatam tidak hanya sunnah melainkan menjadi wajib. Walladzi utawi perkara yubtilu kang bisa batalno apa alladzi at-tayammum ing tayammum iku salah satu asya'a iku telu pira-pira suci-suci. Ahaduha utawi sijine salah satu asya iku kullu ma sakabehane perkara abtala kang batalno apa ma'al wudu'a ing wudu. Wa sabaqa lan usdisi apa bayanu apa penjelasane ma abtal wudu. Fi asbabil hadathi ing dalam pira-pira sebab-sebab hadath. Famata kana muka ing dalam semangsane ana mutaya sapa syakhs mutayammiman iku wong kang tayammum thumma ahdatha nuli hadath sapa mutayammim batala muka batal sapa apa tayammume al mutayammim. Ya, sebagaimana yang pertama adalah perkara-perkara yang dapat membatalkan wudu itu ya sudah dijelaskan kemarin. Kentut, lamsu, segilanya semuanya, lamsul mar'ah, ajnabiyah dan lainnya. Wasani utawi perkara sing nomor loro, perkara sing batalno tayammum nomor loro iku ru'yatul ma'i iku ningali banyu. Wa fi ba'dhi nusakhil matni lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira tulisan naskah kitab matan wujudul ma'i utawi lafaz wujudul ma. Lafadznya bukan lafaz ru'yatul ma tapi wujudul ma. Melihat ada wujudnya air. Ningali wujudnya banyu fi ghairi waqti sholati ing dalam salane waktu salat. Artinya dia menemukan air, melihat air pada saat di luar waktu sholat sampai dia itu belum
mengucapkan ro atau sudah mengucapkan ro. Nah, menurut kaul mutamad ma'a tamamir ro. Allah Akbar itu ya, Allahu Akbar, ro-nya akbar itu. Nah, jadi itu jadi ketika Allah itu masih dikatakan di luar sholat. Kalau sudah selesai baca Allah Akbar, selesai atau di dalam Al-Fatihah semisal sudah itu maka sudah di dalam sholat. Menemukan air atau ia melihat air di luar waktu sholat. Seperti itu. Faman muka utawi sapane wong iku tayammama lamun tayammum sapa man li fakdil ma'i krana kasepene banyu. Sumara nuli ningali sapa man almaa ing banyu au tawahama utawa nyangka sapa man hu ing alma. Qabla dukhulihi ing dalam sadurunge mlebune man fi sholati ing dalam salat batala muka batal apa tayammumuhu apa tayammumiman. Jika seseorang sebelum sholat dia tayamum, praktiknya dia tayamum karena tidak ada air, setelah itu dia melihat air atau bukan melihat hanya praduga saja, maka dan itu sebelum masuk sholat, maka nanti tayamumnya langsung batal karena nanti sudah ada air harus diganti air. Itu ketika di luar sholat, sebelum sholat. Fa in ra'a muqalamun ningali sapa man hu ing alma ba'da dukhulihi ing dalam sa'wase mlebune man fiha ing dalam salat. Fa kanat lan ana apa as-salatu salat iku mimma iku tetep setengah saking salat. La iskutu kang ora bisa gugur apa farduha apa fardu limah ma isinya tasdi apa muannas. Bitayamumi ora bisa gugur kefarduan kelawan sebab tayamum. Contone sing ora bisa gugur ka salati mukimin kaya salat wong kang manggon tetep batalat muka batal apa salat fil hali ing dalam saknalika. Ketika berada di dalam salat bagaimana? Masih ditafsil. Ketika sudah berada di dalam sholat dan sholatnya itu ternyata sholat yang tidak bisa gugur kefarduannya dengan tayamum seperti orang yang mukim, karena ghalibnya orang yang mukim, kebiasaannya orang yang mukim itu ada air, delalah pada saat itu gak ada air, kemudian dia sholat, pertengahan sholat ternyata sudah ada air, itu namanya ghalibnya orang yang mukim itu ada air, ternyata di situ pada saat musim itu gak ada air, itu namanya ghalib, seringnya ada air. Maka bagaimana praktek sholatnya? Ya, praktek sholatnya nanti batal fil hali seketika itu pula. Aw mimma utawa aikanat as-sholatu mimma iku tetep setengah anane sholat iku tetep setengah saking sholat. Yaskutu kang bisa gugur apa farduha apa kefarduan mimma bidami kelawan sebab tayamum ka sholati musafirin kaya sholati wong kang lunga fala tabtulu muka ora batal apa sholat. Nah, kalau sholatnya itu adalah sholat yang bisa gugur dengan sebab tayamum seperti sholatnya musafir, karena musafir itu ya kondisi musafir ini ya biasanya nggak ada air. Seperti itu. Jadi kalau gak ada, memang kebiasaannya gak ada air, maka ketika di dalam pertengahan sholat, ya maka gak batal sholatnya. Fardhan iku fardu kanat ono apa as-sholatu apa sholat, au naflan utawa iku sholat sunnah, baik sholat fardu ataupun sholat sunnah. Wa in kana lan lamun ono apa tayammum syakhsi apa tayammum awa-awaan iku limaradin iku krana lara wa nahwihi lan sepadane marad summa ra'a nuli ningali sapa syakhs ningali alma'a ing banyu fala athara muka ora ana labet iku maujud li ru'yatihi maring ningali alma bal tayammumu balik utawi tayammum syakhs iku baqin iku tetep bihali kelawan tingkai syakhs. Kalau tayamumnya itu alasannya adalah limaradin karena sakit,
kemudian dia melihat air, maka tidak ada pengaruh sama sekali akan kesahan tayamumnya, masih sah intinya. Karena alasannya itu dia marad. Bahkan tayamumnya tetap dengan melihat kondisinya sisa seperti ini. Yakni bihalihi fi shalah, atau walaupun di dalam sholat atau di luar sholat. Itu masih keadaannya masih tayamumnya masih ada, gak batal. Wa tsalitsu tawi kang nomor 3 perkara sing batalno tayamum sing nomor 3 iku ar-riddatu iku murtad, metu saka Islam. Wa ya tawi ridda iku qatul islami iku mekat Islam. Yang ketiga dari perkara yang batalkan tayamum adalah murtad. Hal ini beda. Ini masalah tayamum. Nah, kalau wudu tidak bisa ketika kalau wudu itu tidak sampai membatalkan sebab riddah tadi itu. Mengapa kok dibedakan? Karena tayamum ini sifatnya thaharah yang dhaifah. Nah, tapi kalau wudu masih bisa. Artinya kalau wudu ini kuat. Wa idam tana'a syar'an istimal ma'i fi utwin ila akhirih wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.